Сабака. Падаў снег, і дом, і бочка пасярод двара, і будка, і сам сабака былі белыя і пухнатыя. Пахла снегам і навагодняй елкай, занесенай з марозу. І пах гэты гарчыў мандарынавымі скаручкамі. Оу-оу-оу! Зноў забрахаў сабака. Ён, відаць, адчуў мяне. Сказаў вожык і пачаў адпаўзаць ад хаты лесніка. Яму было сумна аднаму ісці праз лес, і ён пачаў разважаць, як апоўначы ён сустрэнецца з вослікам і мядзведзікам на вялікай паляне пад блакітнай елкай. Мы павесім 100 рудых грыбоў лісічак, і нам стане светла і весела. Можа, прыбягуць зайцы, і тады не будзем вадзіць карагод. А калі прыйдзе воўк, я яго укалю іголкай, а мядзведзік стукне лапай, а вослік капытком. Вожык, добры дзень, вожык. Куды ідзеш? І вам добры дзень. Я куды? На прэм'еру. На прэм'еру? А вось ты, вожык, нам і скажаш, што такое прэм'ера. Ты разумны, у лясную школу ходзіш, кніжкі чытаць умееш, усё ведаеш? Чаму ж не? Але не раскажу, а прачытаю. Вось. Тут напісана на літару П. Прэм'ера гэта першае прадстаўленне тэатральнай пастаноўкі. А, дык вось яно што! Дык давайце паспяшаемся! Прэм'ера! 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 Тут далёка! Галоўная падзея веку! А як сыпнулі, урэзалі музыкі, дык узняўся разам гоман там вялікі. Шмель пузаты на басолях гучна грае. А на іскрыпцы ёмка пчолка пасякае. І знайшоўся мышанёнак некі малы, ды званіў такі някепска ў цымбалы. Воўка конікі ў скоках выціналі, угару стрыбалі, звонка падпявалі, камары скакаць выракаюцца, ногі доўгія паламаюцца. Гэтак скажуць, хто патроху, хто памногу. Некі конік адтаптаў шмялісе ногу. Госці спорна п'юць, ядуць ды размаўляюць, а музыкі граюць, дыкту заўдаваюць. Умела муха на вяселлі запрашаць, ды на тое і лепей умела частаваць. Усяго стаяла досыць для гасціны, нават мёд быў і шмяліны, і пчаліны. Осы ў шатах чорных з жоўтымі стракамі проста елі мушку злоснымі вачамі. А яна для мужа скромненько сядзела і зелёненькой спаднічкай зіхацела. Мураўёўна нізка звесіла галоўку, бо занадта зацягнулася ў шнуроўку. Ды як скрыкнула, як ахнула раптоўна. У кроплі дожджыка танула мураўёўна. Усё сцямнела, кроплі шпарка застукалі. У дупло, дзе мушка жыла, пападалі. Пахаваліся ўсе госці ў куточкі. Так спынілася вяселле. Сарочку. А мы з Гатава жаробцы, любім.